TV7 along arni kangsam abirta thanbang Sami Bismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Dokmoka havar along lang kethe pen kesung arat atum aphan kerap kapale. Non malom arve kejang kachimit mepin pen ajok Dokmoka havar ke-ongdung arat atum kesung kachetong nang. Bangso ajok District Disaster Management Authority Karbi Anglong pen kesung kepho arat aphan kerap kapale. Labangso along DDMA pen kapinkhat pon atengsi Phuloni Revenue Circle along chokamar keklem atum pen humri damsi kesungdet arat atum aphan sang, dali, jangthu, candle, ingti, tarpaulin, stay free pen chenglok kenangsot ahormu pale dam. Bangso along Phuloni Revenue Circle along chokamar Mondol Rustom Tisso, Mondol Dhoni Tokbi, Mondol Komal Engleng atum chepaduk mate amethang atum jongjong chethurplut pen bangso asai kapachun pon. Lapen bangso asai along ke-ongdung arong arat aphan kerap pale ponlo. News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. নাম কি চেণ্ডেলে? Next. নাম? হা? ৰিচাৰ্ড চেপা। দালি ল। মাথাত ল। দালি ল। হেৰি আছে নে চাপে? যিসকলে ফ্লাড হৈ গৈছে, তেওঁলোকক দিছে যে জলদি আহিবলৈ দিব দেই। আপুনি তাত লৈ দিয়া কথা আছে। ঠিক আছে। দালি পাইছেনে? হৈ গ'ল। নিমখ। নিমখটো আপুনি নাপাব। দুই তিনিজন, পাঁচজন ঘৰ চাব। চবতকৈ ফ্লাড এফেক্টেড যোনটো ঘৰ যাতকৈ ডুবি গৈছে, সেইসকলৰ নাম কৈ দিব, আমি তিৰপাৰ দিম। আমাৰ গাঁৱত ডুবি গৈছে পুৰা। আপোনাৰ গাঁৱত চব ডুবি গৈছে, গাঁৱত নিদিব, মানুহজনকে দিম। এইটোতো মানুহ, এইটো তিৰপাল দিলে আমি চব দিব পাৰিম আৰু। মানে আৰু কোন কওক, কোন কওক? মানুহজনে আছেনে নাই? আপুনি লৈ যাওক। আছে নেকি আমাৰ? এইজনী আহক, কোনে যোনটো আহে। এই, দি দিওঁ ন? নামটো লিখি দিব। Gamar ke gamar hak o, amke atra mama. ঠিক আছে, এখন আপুনি লৈ যাব। এতিয়া যদি 10টা ঘৰ আছে, একটা কৰি পাব। ঠিক আছে ন? এইটো লৈ যাব আপুনি। দেই, ঠিক আছে। তেওঁ নাই, তেওঁ নাই। Newton, Newton. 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 কি দালি দিছে নেকি? দিলে। গুড্ডু। গুড্ডু এইটো হয়। গুড্ডু। পাছৱান হয় না? গুড্ডু পাছৱান হয়। গুড্ডু পাছৱান। এইটো লওক দেই। জলদি জলদি কৰিব হা, চবে। এইটো দিবনে? তেওঁ দি দিওঁ দে। ঠিক আছে। দে, দে, হৈছে, লৈ যাওক, লৈ যাওক। আপুনি যাওক। নিমখটো তিনিজনৰ পৰা এটা। Dali. Dancing Terang. Dance. Dhoniram Tisso, malo. Roman Bey. Roman Bey. Malo, Roman Bey. Kachoro alamthe la nanglitum non aso kelongpon pen, nanglitum aning sam ma, kopipi asonsi longpon ma. Lapen komat aphansi choro kangtung ma? Ahok lo, bangsi nanglitum pachethan ason chom pen tame, laso nangkachetongdun aphan choro lo. Aphan tame, Bengse Tokbi arong, Tokang Thiap Park lo kedodun kadokave arat lapen Bengse Tokbi arong awai kang arlo, kaprek kaprek kesung aphan aphan departmentally, revenue branch pen, economy circle office pen, laso sang, tarpaulin, candle, lahai kadokave ason kipi pajir ponthek apot alanglitum aphan choro lo lapen non charibom. Government atum aphan tame keboi kesung atum aphan laso ingchap pen kamatha ponthek, laso kepachetang ponthek, labang ke choro parlo. Lasi nelitum ahin pen lason thakthak akesung along kaprek kaprek arong kado tahai, ta halatum aphan ta lason thakthak si nelitum aphan koson ma, pi nangpajir ning pangsam ason thakthak atum matha pajir ponpo pusi anso si ning keponlo pen choro ponlo alanglitum aphan ta, charibom atum ta tin Karbi Anglong atum aphan ta. Nanglitum arong don ko-an do? Nelitum arong ke total ke 36 houses sitame Korkanthi lapen Mahamaya Park do. Laso kachethak ajoine amatsi Korkanthi Park abang ke pini ronlo, Mahamaya Park abang ke arnisi ronlo lapen laso keron athak abang ke methang nata pudam thai re. Tangte la don 56 ahem atum an tame ingnum et ma, ma, la don 56 ke lake ingnum laplo, anpar sitame ladak rent house kedo atum an tame do. Lapen ladak Bengse Tokbi arong pu tame, ladak Habe Rongphar arong pen tame, kejok jai ason do, arong palen rapet. Amatsi la part si thaksi lasi ladak ta ke government ma ke Habe Rongphar arong ta do. Ante Dongmukak ahavar along kadokave rong ko-an dak dolo, so kesung ke pon nangkang. Dongmukak ahavar ke kadokave ke neli arong ke do sitame exact ke neli pudam thekthedetji athema neli ta langpe along ke kethe lang kethe ajoine la-an teroi di ke un-edet ako. Sitame neli chinidun an ke don koi, rong koi sose arat ke kesung polo. Kopar la Dongmukak along abang ke. Lapen angtan ta do pahai lang ne. Choro. Tarpaulin hai nangkeron labangso department aphan, department aphan nangli kopilo kaningje? Neli laso department aphan ke neli choro parpiklo. Athema nelitum ko-an kesung. Hem ekdom ingrai lap mane arpong anta hedi. Pini lason klolap hitame non bang sang kecho aphan ingti punoi, do la me chekai aphan punoi mom ta nangpilo, tirpal ta nangpilo pon neli anso si kechoro anpar ke neli choro thekthelo. Alanglitum ha, laso lapen pini department nelitum aphan ke revenue circle mate mondol atum si nanglitum aphan labangso asai abang ke klem ponlo lasi alanglitum aphan sitame nanglitum pilo. Oh, neli alanglitum aphan ta chobatai ta nangronlo, non ta nangronlo apot nelitum aphan nangpachetang la apot alanglitum aphan ta neli suri suri kardom ta pilo. Lasi neli anso si neli alanglitum aphan ta hedi ekdom suri suri kardom chipidunlo. Don ko-an lo nangtum ladak tang? Nelitum lapu Girjeng atalong ke don throksi, don throksi ta lapu, don do la, pini neli ikum along. La tehem ta non phong bang alang the bang inglum dia nama hedi. Amen jok non tholo don nerkep lo. Dak bang nangtum arong abang ke? Amen abang ke rong, amen abang ke? Beram Rongphar arong. Girjeng atalong. Anke tovar ta hosta ave pin nelitum. Mane hedi kachelap anta hedi ajo phirlo punoi, ajat punoi nelitum. Ano ne kosto osomar atum aphan ta hedi kecharli punoi, ajat punoi hedi kedam kevang aphan ta hedi. Nelitum laso tovar kapacheleng aphan hedi. Nelitum la-an ke kosto lo. Lasi neli anso si la nelitum aphan nangrapdunji aphan kithi keding atum ta choningridunlo, latum aphan nelitum aphan nangpalangji aphan. Parlo, pini ladak an nang-umripo. Neli men Prakash Rongphar, neli rong asarlo, Beram Rongphar arong Dongmukak. Kechengsi kechoro nangji ke nelitum rong isi pen affected area mate adon kepho atum lang kethe pen flood area atum pen DC madam atum aphan lapen ke dak circle office Phuloni atum aphan, mondol akehai atum aphan choro parpiklo. Labangso affected atum aphan bang, lang kethe kanglum atum aphan bang sang, lapen te tirpal, lapen te dali, laheihui keron pachetang thek ako. Lasi neli rong asar hoi mate Haberam Rongphar arong arat atum pen alanglitum aphan suri suri kachoro pajir. Ante pini birta la-ansi ington-ikkoklo, dome thakme, kurvangthu, kardom.